sebagai pedoman hidup untuk mencapai bahagia di dunia, bahagia di akhirat, terpelihara dari neraka, masuk ka sarugo Jannatun Naim. Caranya, amalkan Al-Quran. Amalkanlah Al-Quran, jadikanlah pedoman. Biarkan orang benci, asalkan Tuhan sayang. Anak adik-adik kamanakan siko jadi soleh-soleh nanti. Amin ya rabbal. Nah, ulang baliak kaji, Pak. Iko yang harus dikhawatirkan, apak-apak. Jan sampai minyak habis, samba indak lamak. Awak lah payah bapuaso, awak lah bakaciang, awak lah ditahan, ndak makan, ndak minum. Kironyo ado di hati awak miskal zarah minal kibrin. Ado sagadang bujo bayam panyakik hati, dangki, bingik. Bingik tu tahu mah sapo tu? Ajo lai pernah bingik. Yo mah indak lo lai. Lai je lah, lai. Sakik. Nah, ini kito ndak sadar doh apak-apak ini, Bu. Kato awak ndak baa jo doh, Pak. Sadang puaso awak bingik. Pulang anak urang 10 ari lai, babuah lah mulai pulang oto Innova, oto Panther, anu tu rancak di situ, Lamborghini, oto mahal-mahal, lalu pukul bawah. Anak sia tu, anak si Ero jadi ko tu mah. Lah babali oto lo, weh. Dari ma dapek pitih inyo tu? Weh, anak kan anggota DPRD, kau tu nyo korupsi mah. Astagfirullah. Itu hati yang busuk, hati yang jahat, hati yang ndak bagus. Mako, nampak orang berhasil, ado-ado jo pandapek ubili tu tibo siko, Pak. Ko bahayo, Pak. Kecek awak, awak lah ka masuak sarugo lo samo jo ajo ko rencana. Rencana. Kiro nak ado masuak sarugo. Masuak sarugo anak, boy. Hati busuak, hati buruak, hati bau. Ah, dia bau, boleh, Pak. Siko bau ada, Pak. Ado kambing, siko ado kambing. Ada kambing siko, Pak. Berarti kalau ado kambing, ko ado baruak siko, Pak. Buruak siko. Buruak, buruak. Oh, buruak. Ayo, pelok aja lah, Bu. Iyo, kok baso Piaman, itu baso siko. Baso Piaman, baruak. Kalau siko, buruak. Iyo tu, ha? Betul kan? Yang penting ibu-ibu ngarati. Itulah sering ibu awak beda-beda lo kan. Terus kita, jadi, misalnya ibu ndak lalok dia juga kan. Nah, jadi, walhasil, kalau kita sedang berpuasa Ramadan, hati tidak bersih, hati tidak jernih, maka terjadilah perbuatan hati kita dalam sedang berpuasa bingik, sakit hati, ndak amuah mamaafkan urang. Bukan penyakit masyarakat biaso ko, Pak. Ni, ari lah puaso ni, andeh, etek, bakasak ko lah uni lai jo dunsanak uni tu, uni kan sanak ibu jo inyo. Ah, jawek e, Pak. Ndak. Aden ndak ka bakasapoan doh. Aden putiah tulang den dalam kubua e. Aden ndak ka manyapo doh. Putiah tu apo siko tu? Putiah. Putiah je. Ndak amuah bakasapo, ndak amuah bakaelok dek mangko, ah, masalah dek mangko. Orang yang tidak bakasapo, yang tidak tegur sapa, memutus silaturahmi, ibadahnya dipending oleh Allah. Hati-hati lo sanak, awak kadang dek manjua egois ko, dek manjua harga diri, awak lah sianu kecek urang, awak lah ka manyapo dulu, iyo indak. Lah puaso limo patah ajo, ndak amuah bakasapo tu, bakasapo urang tu jo. Bantuak jawi ka balaki, Pak. Nampak jawi mancari jawi ka balaki. Ah, nampak jawi tino dek. La ilaha illallah. Itu model bantuak manusia, Pak, ka masuak sarugo lo rencana, Pak. Kan ndak, itu kan mustahil, ndak mungkin, impossible, berlawanan dengan yang biasanya. Nah, kalau awak iyo bana lai berpedoman kapado Quran, kalau iyo bana kito sabagai umat Muhammad, kalau iyo umat Muhammad, malu awak nak. Nabi nampak awak nak ka sapon di cikua je. Wah, umaik den tu kecek. Cikua je. Pencemaran nama baik. Kalau ndak bakasapoan awak badunsanak, jan kecek lo awak umaik Nabi, malu Nabi. Ba baduo pandapek, Pak. Ambo suku Makoto, Pak. Apak suku Pak Koto lo. Kiroe ambo mambuek nan salah, itu indak Apak malu. Oh, itu koto mah, Apak koto, oh, sanang mah. Karajo apo-apo je. Ko sabagai umat Nabi, mangakui, "Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadar." Awak ucapkan dengan lidah, awak benarkan dengan hati, awak beriman kepada Allah dan kepada Rasul-Nya. Tapi kenyataan fakta di lapangan, kito ndak ado mambuek sunnah doh, Bapak Ibu. Malahan mamburuakan urang, ndak bakasapoan, ndak mambayia utang. Utang mambayia lo. Nyo bantuak urang lo bantuak, pas bantuak urang, bantuak urang lo bantuak. Udah juo bantuak urang, pas bantuak urang. Iyo, kalau dikecek dek urang, baju pun ndak bantuak urang lo. Sajaleh tu bantuak urang kan. Urang tu urang, sabab urang juo. Ureng. Ayo. Kok ureng ke, Pak? Galak lo, ah. Si Faiz. Kawan ambo tadi, Bu, sopir ambo kebetulan ado halangan acara badempet, tapaso baliau basuruah, tapaso anak bunsu ambo babawo dek kayo. Lo tantu lo bunsu ni kalau, Pak. Tak ada, tambah adik nanti. Amin ya rabbal. Nah, baru baliak. Jadi, hati-hati dunsanak ambo, jamaah Masjid Muhsinin Nagari Mungka Limo Puluah Kota. Pastikan, kalau iyo lai awak picayo iduik ka batuka jo mati dunsanak. Kalau iyo lai picayo dunia ka baakhirat, mari kito berbenah. Bulan Ramadan ko bulan suci, bulan penuh rahmat, bulan penuh ampunan. Artinya apa? Ndak bulan itu lah suci doh, Pak. Bulan tu itu ciek jo tu nyo. Matoari ciek, bulan ciek, ciek ko tu, Pak. Satu-satu. Di bulan Ramadan jo bulan Syawal samo je, itu jo bulan je. Ndak ado kayak ko bulan Ramadan, alah, abih bulan Ramadan duduak e lan, Syawal tu kalua lai. Tu abih Syawal, Zulhijjah, Zulkaidah lo lai. Awal istilah itu lan, bulan nan dulu kalua lai. Berarti kan tidak pada itu doh. Itu ka itu jo bulan tu jo. Kalau ko bulan puaso, bulan Ramadan, nah, itu bulan itu. Ko bisuak bulan Syawal, itu bulan itu. Ndak, itu se bulan itu. Ndak ado tuka-tuka bulan tu. Maksudnya bulan Ramadan ini apa? Di bulan itu Allah menurunkan ampunan, membakar dosa manusia. Di bulan Ramadan ko dibaka doso. Tapi malang indak dapek tulak, mujua dapek diraiah, Bapak Ibu yo. Urang Ramadan datang, urang dapek ampunan, urang dapek rahmat, urang dapek kebebasan dari neraka. Nyo ndak dapek apo-apo doh. Ndak dapek nyo apo je? Latiah. Payah. Itu dikatokan, "Kam min sa'imin laisa lahu minal 'atsyi wal ju'i." Banyak bana umat aku nanti yang dapat selama Ramadan, hanyo nan dapek dek inyo haus dan lapar saja. Pahala tidak ada. Apa tarawih malam, lai sato, lai pi ndak bapahalo. Baa ndak bapahalo, nyo sagan. Baa ko ka surau nak apak-apak. Ndak ka surau lo ambo, sadakek ko ka musajik, ado kecek urang banyak beko. Apolagi awak nan lah pulang di Makkah ko, Pak Haji. Bao ka surau lah, Pak Haji. Iyo, ambo lah pulang bagai di Makkah. Kalau ndak ka musajik, ambo apo kecek urang kaliliang beko. Oh, iyo lo pulo lah. Awak lah haji ndak ka musajik. Dituduah haji lai tu dak surau lah. Di mano ko dalam pahala ko? Nyo ka musajik karano sagan dek urang. Innamal a'malu binniyat, innama likulli imri'in ma nawa. Barang sasuatu tu tiada kapado niat. Kalau niat untuak melepaskan malu dari orang banyak, ya udah, lapeh malu tu lah nan ka dapek dek awak. Tapi kalau niat kito mancari reda Allah, berdomen dengan orang banyak, ndak peduli ado nampak di urang kah, ndak nampak di urang kah, ujan kah, ndak ujan kah, mati lampu kah, ndak balampu kah, kalau karano Allah, tabujua lalu, tabulintang patah, mukasuik sampai nan diama pacah. Itu baru mukmin sejati. Labek ujan labek ko. Lampu mati tonggo. Awak bukan karano lampu mati, bukan karano ujan labek, bukan karano apa-apa. Cuma satu, karena la ilaha. Tu mako jan heran awak, Bu, para dulu tu, Pak, ibadahnyo jauah banyak dari awak, Pak. Contoh, tarawih, ado dulu, kalau mazhab awak, ado 20, ado nan 36, ado lo nan lapan. Nan ma rancak tu, kalau mandapek ambo rancak tu sabananyo, Pak, nan indak rancak, nan indak sumbayang. Sumbayang lapan, rancak kan manyambah Allah tu. Sumbayang 20 labiah rancak. Apo labiah rancak tu? Sabab lapan jo 20, mano banyak? Mano banyak lapan pado 20 tu? 20. Banyak 20. Kalau 36? Ah, ado awak punyo pitih 8 juta. Ado ciek lai 20 juta. Ado ciek lai 36 juta. Nan ma ibu piliah? Nan 36. Ah, kalau tibo di sumbayang, ado lapan, ado 20, ado 36. Nan ma piliah? Ah, kan cadiak awak tu nah. Kalau ka sumbayang, piliah nan sangenek. Kalau nan ka balabo, piliah nan banyak. Iyo, itu kalabiahan awak urang Minang kan itu lo tu nyo tu. Kok takuruang di lua nyo e, kok taimpik di ateh nyo e. Anu urang itu, Pak. Bida ado hebat mah. Nah, yang bermasalah apo? Dicaliak di sumbayang lapan ndak hadir, di caliak masajik nan 20 sorang nyo ndak lo hadir doh. Di ma nyo baliak, nyo duduak di lapau. Nah. Mangano tu, Pak? Ah, kalau kau pandai, ya. Ya, kalau itu karajo, tantu deh. Cukuik. Makasih banyak, Pak. Ambo dak takana deh, ambo tadi tu. Ah, bujur, Pak, kanan. Main koa je. Koa ko bahayo, Pak. Ado dulu, Pak. Quran pernah mangatokan, "Matan nasu bima ya'isu bihi." Mati manusia itu dengan apo nan paling banyak takana di ati. Ana co takana di ati awak. Itu awak mati. Aja tu, Pak, bakoa jo karajo tadi. Lamo-lamo bakoa, lamo-lamo bakoa. Dalam kantai koa ko, nan paling banyak tu kan iyu, Pak. Singek, Pak. Nan sumbiang-sumbiang tu iyu namonyo. Ambo iyo pandai bakoa, Pak. Kalau sio ambo ndak pandai bakoa, Pak, aceh ambo manyabuik lai ka awak. Kan dek pandai ambo basabuik tu. Ambo ndak pandai, Pak, manyabuik lai ka, Pak. Ah, bakoa karajo lah tuo, sakik ka mati lai. Buah muncuang, eh. Iyo. Iyo. Pulang anak di Pakanbaru. Dicaliak abak ko iyu ka iyu je. Ah, anak ko ndak saba mancaliak ayah manyabuik iyu, pailah ka Pariaman, dibali iyu siko. Pailah ka Pariaman, ka TPI Kandang, dibali iyu. Ampek jam satangah ka situ, Pak. Ah, dibali iyu tu. Tibo di rumah digulai jo daun karuku, padeh-padeh lamak-lamak. Iyu tu kalau urang pandai mamulai, lah lamak-lamak. Pulang SN nak sajo. Ah, abak itu lah. Abak tu tahu urang siko tu? Abak e ko, apak e, ayah e, ayah e. Siko urang baabak, bapak, baayah. Bapak. Apa e, papa, papa lah nak cari sih. Apa itu lah, man? Iyo. Iyo. Anak e dek baru pulang, baru mama bapak dia je, apalah iyu lah, lah badari ko mah, lah saminggu ko dek ama iyu tu je buah muncuang e. Ah, tanang lah. Pakai otomobil iyo ini. Iyo tu di Pariaman. Bali iyu tambuak nan kacak. Sarang ko lah lalu, ko lah. Baru mah digulai. Pa, aku iyu, Pa. Makanlah. Eh, ndak lamo tu tibo kawan e ko, ah. Kawan e tibo di ma? Pai silaturahmi kawan e samo main di lapau. Iyo, nan biaso baitu. Ndeh, apak, iyo, apak tibo ma, iyo, iyo, apak. Iyo, tak dapat dek ambo, ayah sakik, iyo, iyo, Pak, lah saminggu, wah, ambo iyu je, ambo muncuang e. Nan kecek, anak e. Iyu ka iyu sajo nan disabuiknyo tiok ari, Pak. Lah babalian iyu tadi, kuat, tapi dimakan e doh. Oi, caliak deh kawan e. Ih, tambah, oh, ndak itu iyu e, yuangnyo. Tu bae, Pak, tunggu sabanta. Ah, bae, gaek ko ka lapau. Tibo di lapau, di kadai, di kodai. Ado batuka jo koran, Pak, batang di atu, di atok. Cari. Kecik. Ah, tibo, oke. Nah, nyo sila juo iyo tu. Dah, dah, ko dah. Wah. Nampak deh. Mati sudah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Maaf, dunsanak, perbuatan ini tidak diredai oleh Allah. Awak puaso, malintang puaso tu ko. Malintang puaso, namo tu mabia-bia wakatu lagi buko. Ndak itu nan diaja Rasulullah. Kalau ingin malintang puasa, lintanglah dengan bacaan Quran, lintanglah dengan bersolawat, lintanglah dengan beramal soleh, berzikir. Fa'lam annahu afdalu zikri la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Liek doh, jan suko baco-baco itu, Ibu. Yo bana lah, ko. Maningga mak awak, bak awak, lah dibaco la ilah sajo. Liek doh badoa. Yo bana lah. Ko tibo lo bilih kini, Pak. Apo tahlil tu ndak sampai tu doh. Ah, ndak sampai kecek, cubo mati den tahlil. Ado lo kini bilih tibo, Pak. Manga namo tu, Pak? Kalau baso awak siko tu, Pak, aia lalu diasak, sukatan dialiah di urang panggaleh, jalan dianjakan di urang lain. Awak dulu siko batahlil, awak dulu maningga urang badoa, kini maningga urang lai badoa je dah. Tu saparuahnyo awak ni baso lah yo. Ndak ado badoa. Kalau maningga urang ndak ado badoa siko dah, Pak? Hai. Alhamdulillah rabbil alamin. Samo je kami teman. Dasarnyo model itu sadonyo, Pak. Kini kaluarlah ajaran-ajaran tadarima asal usul. Ndak tahu awak haram. Nabi ndak mambuek. Maulid Nabi, Nabi ndak mambuek. Isra Mi'raj, Nabi ndak mambuek. Nuzul Quran, Nabi ndak mambuek. Bid'ah. Kalau Abdul Somad manyabuik itu, tu ustaz bid'ah tu, itu. Apo nan awak karajo ko bid'ah je sadonyo, Pak. Barulah ka indah di sudah solat bersama, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, masih ada waktu, fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ubilih lari mandanga tu. Colah, awak kalau batanyo tu, awak kalau mati nanti, kan awak masih iduik. Apak masih iduik ni, Pak? Lai iduik. Baa raso mamak, mamak lai iduik rasonyo kini. Ko ambo terus terang, Mak. Kalau mamak mati bisuak, kami doaan amak andaknyo apo indak? Angguak-angguak bana. Ndak ngarti ambo doh. Haji, Haji kalau maningga, bilo-bilo ka maningga lah, ndak paralu bisuak lah doh. Kok minggu katigo ge mati, mati lah. Lah, kalau maningga Pak Haji, kami nan tingga ko, kami doaan Pak Haji andaknyo apo indak? Ha, tu yo, doakan. Kalau Rasulullah, "Man mayyita fil qabrihi," tidak seorang pun mayat di dalam kubur itu, kato Rasulullah, "illa yantaziru ila da'watil muslimina wal Tidak seorang pun mayat di kubur itu kecuali mengharapkan doa kaum muslimin dan bukti nyata. Hari Jumaik alah tatampuah sakali sajo Ramadan, Pak. Tigo hari ni Jumaik tu diliek bisuak Sanayan, Salasa, Rabu, Kamih, Jumaik. Hari Jumaik, kalau ndak disabuik dek imam di ateh mimbar tu, "Allahummaghfirli," atau "Allahummaghfir lana walil muslimina wal ndak sah khutbah. Model itu kenyataannya bahwa orang Islam ini wajib mendoakan orang muslim. Ah, tibo kini ustaz ka dima-dima lai, paja tu, lah maningga tu lah abih pagalo. Anak e jo nan ka mandoanyo. Kalau anak e jo mandoan, Pak, urang manduik ado baranak, Mak? Amak jan angguak-angguak je lai. Urang manduik ado baranak? Indak, mangguak. Indak tu boleh kuat, indak. Kalau mangguak indak tu impossible. Labiah wakatu lah. Eh, lamo lai. Rasa-rasa baleh lagi, urang pulang lai. Lamo lai. Talok aja lagi jam 11. Lai, lagi jam 12 talok. Lagi jam 1 talok. Di ambo indak. Ambo mulai jam 9.30, 10.30 sudah indak alih bapak. Tapi dia lah, dia cubo tambah sikit tadi. Paham tak? Oh, dek talambek cako tu lambek kini, makasih, Mak Haji. Yo manungkui, yo, dek talambek tadi. Lambek kini. Kami tadi mandanga-danga info dari Pak Wali tu, Mak. Alah jam 9 tu telepon Pak Wali, ti sumbayang jo, sumbayang. Kami lah sumbayang bajamaah tu tadi ko, bali baranam tadi Pak Wali. Anak Pak Wali tigo, anak ambo ciek ampek, istri ciek limo, anam. Ah, ambo imam sumbayang bajamaah lah kami tadi ko. Kami start sumbayang jam 8, jam 9 kurang saparampek salasai sumbayang. Lah jam 9 ado urang siko telepon, berarti sumbayang jo urang lain lah. Ah, akhirnyo lah 8.30 baru telepon Pak Wali. Urang lah bubar je. Ah, kan jam rancak tu masa ini urang tingga nilai ndak payah lah awak doh. Kalau banyak mah payah awak, Pak. Ah, lah, baliak Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati. Jadi, itu buktinya apa? Bahwa orang Islam itu, baik yang hidup, baik yang mati, wajib kito doakan kalau kito sebagai orang muslim. Oh, Nabi 7 hari kan ado tu. Betul. Nabi 2 kali 7 ado tu. Benar. Nabi 40 ado tu. Betul, benar. Benar, betul tu. Nabi 500 hari ado tu. Batua. Cuma baa awak mambuek 7 hari tu? Nah, inilah Bapak Ibu, nan dikatokan ijma atau kato ulama. Salah satunyo nan dibuek di awak, baiak di Jawa, urang Islam semuanya, nan dibuek 7 hari maningga didoakan. Alasannyo sabab ongko disatukan di 7 hari, di 3 hari, di 40, nak maniru urang Hindu tu, Tongko. Kan iko alasannyo mereka itu maharapkan urang Hindu ado maningga 7 hari jo samo-samo lo. Harinyo yang samo je tu, tapi isinyo beda. Urang Hindu mandoakan, manangih-nangih, bayar sagalo macam, makan-makan, niatnyo manyaru dewa. Awak berdoa, niat kito mendoakan arwah kapado Allah Subhanahu. Ka dewa awak minta apo ka Allah? Ka Allah. Jadi dalam berdoa tu, baco yang pertamo, "Ila hadratin Nabil Karim Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam li arwahil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, sayyidillahil Al-Fatihah." Ah, baco Fatihah. Kiro-kiro baco Fatihah tu bapahalo atau badoso? Woi, dunsanak, bapahalo atau badoso? Nah, jan dikecek juo bid'ah-bid'ah. Bid'ah itu bagi duo, Pak. Iya, apa itu? Nan partamo bid'ah dallah. Itu duo ado Al-Somad dallah, Ar-Razi dallah, kecek, eh. Tahukah Anda Abdul Somad itu doktor? Profesor Ar-Razi itu doktor, ahli hadis, ahli tasawuf, ahli fikih, ahli dia. Ah, bagi orang tidak berilmu, ha, firqah dallah, firqah sasek. Walaupun Abdul Somad dak urang Minang, Bapak Ibu, yo, tapi inyo urang Pakanbaru. Tapi kalau urang mangeceknyo sasek, awak yo tasingguang lo deh, Pak. Karano samo-samo Islam. Kalau Ar-Razi urang Payakumbuah, dikecek urang sasek, ayo, ndak lamak lo parasaan awak deh, Pak. Urang siko Ar-Razi tu. Hasyim Ar-Razi tu, urang siko tu, urang ahli sufi tu, tasawuf tu, ijazah, ijazah langsung di pondok pesantren di Pariaman, Bapak Ibu, tarekat Satari diijazahkan kepada beliau. Dan inyo pun maijazahkan Naqsabandi kepada guru kami, Bapak Ibu. Itulah dia. Di bagi urang yang kacomato itam. Nyo, Pak, kalau itam tu kacomato, Pak. Itam juo bagus doh nampak. Paja putiah itam juo nampak. Sabananyo urang tu dak itam nampak, kacomato e nan itam. Kacomato bid'ah kalau dilakekan, Pak, apo juo dikarajoan urang di muka ko bid'ah sadolah. Sabab kacomato bid'ah dipakai, ko haram ko, ko salah ko. Alhamdulillah, Bapak Ibu, urang muka lai masih ado juo mandoaan urang nan maningga lai. Alhamdulillah. Jan ditinggaan, Bu. Kalau ambo agiah naskah, dalam hadis Rasulullah, urang maningga itu bagaikan urang di dalam tansi. Contoh, Pak, mamak dalam tansi, ambo dalam tansi, anggota dewan dalam tansi, Pak Haji dalam tansi, awak dalam tansi sadonyo, Pak. Samantaro dunsanak mamak tibo. Maagiah, masuak kini ko rokok ka sabungkuih, ko nasi ka sapinggan. Maliek mamak. Kami, dunsanak kami lai lo. Lai lo dunsanak kami, tapi dak ado tibo lo. Mancaliak-caliak. Anak sanak mamak sakali duo ari tibo, anak e tibo, kamanakan e tibo, maagiah sadakah. Ari Jumaik lalu kotak model tu, ah. Ha, diisi 2.000 tu, ah. Ah, yo piliah lah, jan sampai 2.000. Ah, diniatkannyo untuak apak, untuak mamak, itu bakirim. Ari Jumaik lalu pitih yatim atau ado kotak biasonyo, siko dak tahu, dak ado, dak. Ari Jumaik tu ado tamu akhirat tu lalu, siko ado je tu, Pak. Dak ado je tu. Ha, ado kotak, ya kan? Masuak, masuak kotak, masuak basajik, masuak situ dah. Ha, itu buliah diniatkan untuak urang maningga, buliah. Innamal a'malu binniyat, niaik tiangnyo, Pak. Di Piaman. Siko ado jo mak dang mak Uniang tu. Mak Utiah, kan? Ah, diniatkan sadakah untuak ayah jo induak awak. Deh, ayah jo induak awak dalam kubua. Ayah jo induak urang dalam kubua lah. Ayah jo induak awak tu, Bapak Ibu, ndak ado awak kirim-kirim doh, ndak ado awak bacokan la ilaha illallah, ndak ado awak sadakahkan, ndak ado awak wakafkan, ndak ado awak doakan doh. Samantaro ayah induak urang lain dapek kiriman dari anaknyo, dari kamanakannyo, dari dunsanaknyo. Awak ndak ado doh. Iko bahayo nanti, itulah disabuik urang siko ko nanti, paja disumpahan aruah mah. Ado urang nan disumpahan aruah tu, intinyo, Pak, kecek mamak-mamak ambo dulu, Pak, bagaikan karakok mamanjek batu. Iduik sagan, mati ndak namuah. Nyo lai kayo, Pak, tapi susah iduik. Pangkek lai tinggi, tapi indak bahagia. Siapa dia orang yang seperti ini? Inilah orang man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan danka. Inilah orang yang berpaling daripada Quran. Pitihnyo banyak, pangkeknyo tinggi, parasnyo cantik, mukonyo gagah, kuat dan perkasa. Tetapi permasalahannya, dia tidak merasa bahagia. Kenapa nyo ndak bahagia? Nyo berpaling dari Quran. Tando urang ndak bahagia, ndak lasuah je dinyo, ndak rancak je apo dapek. Kok dapek sepeda. Sepeda tu di kampuang tu kureta angin namonyo. Siko apo namo sepeda tu, Pak? Sepeda aja. Kureta angin tahu, Mak? Lain, Mak? Sepeda lain. Ah, kato ati, leh, kok dapek Honda baralah ka rancak. Artinyo, ati lun sanang lai dapek sepeda. Lun bahagia basepeda. Dapek Honda Vega 2000, Mak. Vega tu 2000 ijau dulu, itam. Lah dapek Honda Vega dinyo, nampak dinyo urang bakijang super maso tu. Ah, kecek ati deh, kok dapek oto kijang super ko dek ah. Artinyo, mereka tidak sanang dapek Honda, alun bahagia dapek Honda. Lah dapek lo kijang super, nampak lo Avanza dia. Deh, kok dapek lo Avanza, barulah ka rancak. Berarti nyo alun sanang pakai oto kijang lai. Dapek Toyota Avanza, nampak lo Innova dia. Nampak lo Innova, lah dapek Innova. Apo ni sudah Innova? Lo macam kayak nak hafal. Reborn dulu lah. Sudah, tu dulu Innova Reborn. Pajero lah. Capek dah dah. Fortuner mana tinggi Pajero tu? Siapa dah? Pak Fendi tukar untuk serti tu jangan deh. Jadi ketua tu. Eh? Ah, tu, alah sonang, alah bahagia dengan oto yang ado tu. Iyo tu samo tu, ambo lah barangkali Tuanku, ndak ambo iko Tuanku, Pajero deh, Fortuner tu Tuanku deh, kecek urang ka ambo yo. Kecek ambo, ambo lah bahagia bana jo Avanza. Kancang pado tu puso, Pak. Iyo, di Silayang tadi ka 10 puso besi, tingga puso tu. Malam tadi ambo Bapak Ibu di kabun teh. Kabun teh, Alahan Panjang, yo. Salasai deh, karena itu karet. Orang yang tidak bersyukur dengan apa adanya, itulah orang yang ka maupek taruih. Ndak bahagia gitu. Lah dapek oto Alphard, oto Pajero, itu ndak Alphard, eh. Lah dapek Alphard, setruk tu, eh. Tahu mama setruk ko? Baso kampuang ambo mati sabalah. Sabalah badan ko mati. Jalan aja. Paham kan? Apa salahnya, Pak? Masalah stroke ini dan lain lakukan adalah karena pemikiran. Tersumbeknyo pembuluh darah untuk angin ke otak. Mangko dek tatumbuak pangana nan indak taloh dek e dipikia. Ubek e apo ko? Ubek e sabalun stroke ubek e. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ubek e. Tenangkan hati dengan menyebut awak jo apo, iko model ko lo, iko anak ko lo, kalakuan ko, kamanakan lah lain pulo, ko masarakaik kampuang lah baserak-serak, oh, panjang kapalo ko. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tu mako dulu ndak banyak doh urang stroke tu. Urang dulu acok berzikir. Awak ado berzikir, "Assalamualaikum warahmatullah." "Assalamualaikum warahmatullah." Lari je. Ha. Langsuang tagak lari. Imam duduak jadi bilang lai. Ayo lari kalua. Malaikat lalu, "Kama?" je. Tu malaikat tacengang lo bacaliak. Capek-capek juo kalua, kama waang. Asa tacirik, masa tiok sudah sumbayang je tacirik? Paratian, Pak, kalau sudah Jumat tu, Pak, tigo saf di balakang tu dulu tu, Pak. Ah, nan batando lah duo saf di muko tu, dah ka salat sunat, dah ka bazikir, dah ka maaminkan doa imam tu, tu. Labiah lari, eh. Anu dikaja kalua, janji kah, pitih kah, pangkek kah, jabatan sagalo macam, semuanya dikaja kalua. Akhirnya, yang dikaja tu manjadi beban, baik di dunia ataupun di akhirat. Summa latus'alunna yauma izin anin. Kemudian kamu diminta pertanggungjawaban seluruh nikmat yang telah diberikan Allah. Awak diagiah rasaki dek Tuhan tu angku, ah, tu. Awak manggaleh, galeh tu dapek rasaki 5 juta sabulan. Ditanyo kama babalian, eh? Ka chip bara. Kini lah marak bana anak mudo main chip tu, tadanga dek ambo. Lai ado urang mungka ko nan kayo dek bampok salamo ko, tadanga apak-apak? Si anu tu sajak bampok lah kayo kini, sajak bajudi lah kayo, ado tadanga? Ah, jan bubuek tu lah kan nanti lah gadang. Kok peserta santa lewat. Santa lewat, Pak. Kini yo, Pak. Kini Mobile Legend main, Pak. Facebook mau je, Pak. Gadang di telepon, hanyo bali chip, Pak. Ah. Karajo minta pitih ka amak main chip lah tu. Aduh. Panjang amak itu. Kama lah nak kiro, kiro di bawah ketibo lah main chip. Nah, mudah-mudahan urang siko ndak ado doh. Amin ya rabbal. Lah, kembali ke persoalan kita baliak, Bapak Ibu yang ambo hormati. Jadikan Quran sebagai pedoman hidup untuk mencapai bahagia di dunia, bahagia di akhirat, terpelihara dari neraka, masuk ke sarugo Jannatun Naim. Caranya, amalkan Al-Quran. Amalkanlah Al-Quran, jadikanlah pedoman. Biarkan orang benci, asalkan Tuhan sayang. Tereng. Yang udah itu kan ada lagu ya. Lagu yang bermakna. Kok lagu kini tak apa-apanya sakit. Sakit, sakitnya tu di sini. Suamiku babini lagi. Lagu nan babuek koyo. Alah, artis lo tu, Pak. Penyanyi paja Marando lo tu, deh. Marando sia lo tu, Mak? Sia namo penyanyi? Sia? Si Cut sia? Amak tantu mau usur-usur lah. Penyanyi Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting tu janda, janda muda. Dulu lagu tu janda muda tu, jangan buat apo-apo ni, Bu, itu lah. Ndak ado cak, ndak ado. Nah, dulu gunung tu, Bu, itu banyak sudah. Nan paguno dibuek, ndak bara urang. Dibuek dek awak judul di YouTube, Jalan Bahagia ke Akhirat. Ndak banyak penonton itu. Tapi dibuek judul YouTube tu, Anjiang Mangengkeang Bunyi Urang Azan. Ah. Kan buruak tu, kan? Urang azan bunyi, bunyi anjiang tadanga dek awak. Ah, dibuek tu, banyak penonton itu, Pak. Tapi dibuek dek awak, doa keselamatan dunia dan akhirat. Kunci bahagia menghadapi dunia ini. Ndak banyak penonton itu. Tapi dibuek dek awak nan sasek-sasek, nan buruak-buruak, nan salah-salah, banyak penonton itu. Itu mendeteksi bahwa utak manusia banyak suko ka nan buruak, Pak. Kalau cari apa, cari apa? Awak je badosa lain. Ah, cari aku nak keluar. Dalam anu tu, YouTube tu, beranda tu. Lalu Abu Samad, ini dia. Adi Raya taruih. Lalu Bodoh, eh. Iyo, tando ado dunsanak ambo tu. Tando di nan buruak-buruak ko sonang ati. Di nan jahek-jahek tu bahagia nyo mancaliak. Tapi katiko Quran dibaco urang, "Bismillahirrahmanirrahim, Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin." Sampailah, aduh, ini dah kan, taruihnyo. Tapi nampak barita lain, bisuak, bisuak jam tangah 11, basamo-samo demo ka Jakarta. Bisuak sibuk media, Pak. Tapi nan TV indak. Nan YouTube je, Pak. Kalau TV One, Metro, TV 7 ado, kalua aja lah. Mujur lo ado YouTube ko kini, Pak, media, oh, dah tantu lo apo tajadi. Ah, kadang bisuak ado urang nan anu kanai gas air mata, ado urang nan kanai tembak, ado urang nan mati. Wah, sasak viral. Kaba apo ko? Kaba yang tidak baik. Tapi kalau tengok kaba baiknyo, nan diredai Allahnyo, ndak bara doh, Bapak Ibu. Nah, ambo himbau bapak-bapak, ambo himbau mandeh-mandeh, induak-induak dunsanak ambo, awak ndak lamo di dunia ko lai doh. Pastikan kito banyakan nan ka dibaok ka akhirat, guys. Kok lah matang ko, Pak? Lah sudah awak tarawih lah witir tu ko. Beko jago lalok jam 3, ibu-ibu ko kan dulu jago pado apak-apak biaso ko. Baa, Bu, kan dulu ibu jago pado apak-apak? Dulu, Bu, jam 3, Bu, lah barisan nasi lah, Bu, dah. Mangiak samba lah, samba lado lah. Ah, uduak lah, Bu, salat tahajud. Duo kah, ampek kah, anam kah, lapan kah, tapi jan witir, witir kan lah tadi. Kenapa? Ini Ramadan, ladang amal ka dibaok ka akhirat. Pitih awak, galang ameh awak, gigi ameh. Dulu ado satu ameh gigi. Subang ameh. Galangnyo sampai ka katiak ko ameh. Baru apa? Itu semua, Bapak Ibu, bila Anda dijemput oleh malaikat maut, semuanya tinggal. Harta tinggal, rumah tinggal, istri cantik tinggal, mobil kita tinggal, jabatan tinggal. Apo nan ka tinggal ko? Amalan shalihan mutaqabbalan. Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin. Bila mati anak Adam, putus segala amalnya, kecuali tiga perkara. Sadakah jariah. Sadakah jariah tu ndak sadakah jariah maksudnyo. Sadakah jariah tu sadakah nan bisa dimanfaatkan urang. Jar tu artinyo mangalir, contoh, awak sadakahan ko lapiak. Ko lapiak namo siko, Pak? Tikar namo siko ko lapiak? Lapiak. Lapiak ko bara ko do, 6 meter. 6 meter kali 200 ribu, 1.200.000 misalnyo. Lai maningga, sudah sadakah ni kini wakaf ni bisuak maningga. Lai dipakai urang jo lapiak ko lai, tetap pahalonyo menga. Atu nan dikatokan jariah. Ndak jariah awak. Oh, sadakah jariah ko jariah den cicik paluah den. Hasil den ka sawah jo ka ladang. Ndak ngarati. Nan dikatokan jariah tu mengalir, jar tu mengalir. Di mangalir ko kenapa? Dipakai urang nyo. Contoh, urang bangun masjid, awak wakaf granit. Ini granit apa keramik? Granit, Pak. Ah, granit, kan? Ah, awak wakafan granit sakotak. Sakotak tu 400 ribu misalnyo granit. Ah, lai lakek juo granit ko di Masjid Muslimin ko, di Musmungka ko, solat juo urang di siko, terpasang juo granit ini. Orang yang meninggal dunia tu tetap berpahala. Tu. Tapi kalau awak sadakah 10 ribu, 2 ribu, sudah tu bisuak, pitih tu dipaguno untuak bayia ustaz, untuak bayia, ko, khutbah Jumat, ah, tu sadakah sabanta tu dapek pahalo, Pak. Sadakah awak 10 ribu tadi dah, dapek pahalo 10 kali 10 ribu. 10 ribu kali 10 lah, Bu. 10 ribu kali 10 bara? 100 ribu, dapek pahalo sabanta waktu sadakah tu. Tapi ndak mangalir lah. Nan mangalir tu barupo sadakah wakaf nan bermanfaat paningga awak, itu yang mangalir. Atau tanah, seperti masjid tu, ambo raso ndak babali tanah ko, Pak. Wakaf dari urang tuo dulu. Kok urang apo-apo, tadi urang apo suku lah, nyo wakafkan tu masjid. Urang nan mawakafkan ka masjid tu sekarang sudah tiada, sudah innalillahi wa inna ilaihi. Elo e tibo kamanakan e sarjana hukum, S3, digugat e. Manye ko yo mamak den mawakalan, mana suratnya? Oh, paja ko disumpahan aruah ati kawan. Nyo mintak pambagian, padolah kato tanah ko diwakalan. Nyo lahia dia. Amak e nyo lahia dia, amak e. Banyak kini kasus tajadi, nampak dek ambo tu bisa tajadi. Wah, siko alhamdulillah, mudah-mudahan ndak ado doh. Amin ya rabbal alamin. Baa carito ko, masajik dalam masalah. Masalah baa masajik jo. Wah, kamanakan ko manggugat. Apo digugatnyo? Tanah ko diwakalan dek niniaknyo banamo Datuak Marajo Alam di Langik. Taun bara? Diwakafannyo dulu taun 63. Inyo lahia dulu. Inyo lahia mati 24 taun lahia dulu, ah. Mau kalau umurnyo 20, 40, 30 kini baru. Nyo sarjana, sarjana hukum, jadi pengacara lo, eh. Oh. Astagfirullah. Baa nasib mayik dalam kubua tu, Pak? Mayik bagolek-golek tulang dalam kubua gara-gara kamanakan manggugat. Aturan ditambah deh, Pak. Aturan inyo deh, ko angku ambo mawakaf tanah masajik lah. Ah, ado kalau masajik, AC-nyo ciek, baru boleh merah. Ado tambah ciek lai. Model tu ndaknyo, taraso nyo ikut dalam nan dibuek baik dek mamak dulu ndaknyo. Ko ndak dibuka deh. Dipakai masajik. Aduh. Ah, urang e koyo, eh. Dicaliak bantuak urang, bantuak e, Pak, bantuak kapalo, palo urang. Tapi parangai, parangai tadi tu. Parangai bowuak. Nah, iyo, Bu, urang baru tu bowuak dia tu. Ah, nah, mudah-mudahan di situ ada. Kita lanjutkan, Bapak Ibu. Saketek lai, sarantak dagang ka pulang, sabuik ka bari maliang, ari lah jam 11, Bapak Ibu, ya. Pastikan, ya, Ramadan mau meninggalkan kita, barasihan sagalo kewajiban. Ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Kok ado lapeh nanti ibu-ibu nan mudo-mudo lapeh puaso awak, batal dek haid, 3 hari kah? Saminggu kah? Atau 15 hari kah paliang lamo? Itu umua 50 taun sampai limo ka bawah. Kalau amak ambo nan tuo ko, ndak ado lai ko. Ado lo amak haid biak mah? Ndak ado. 70 haid lo biak. Awak iyo lah haid lah kini baliak tau ko. Patang lah baranti, kini tibo lo baliak. Bara umua amak, 79. Itu dek maleh puaso tu. Apak-apak tu yo dojo haid surang-surang nampak den. Sakali nampak den urang rumah, eh. Urang rumah, eh, ka isteri, eh.